Bienvenidos un día más a Técnico Junkers. Hoy vamos a ver el funcionamiento de un micrófono, estos típicos que están regalando mucho a niños pequeños, cómo distorsionar voces. Vamos al botón de Power. Se enciende. The Bluetooth device is ready to pair. Tiene el modo radio. ¿Cómo llegamos al modo radio? Debemos pulsar sobre este botón. Scan. Y ya él solo se va a poner a buscar las emisoras. Deciros que no encontrará así nunca emisoras, ya que la antena es muy mala. Yo esto lo he conseguido en el parque o con un cargador USB. Ya pasamos a las distorsiones. Para ello, ¿dónde debemos pulsar? Podemos pulsar sobre este botón, dejándolo pulsado hasta que pite. Pita y ahora hablaremos. Sí. Esta sería una de las funciones en el modo mafia. Sí. Como vemos, está bastante bien conseguida. Vamos a ver otra que seguiríamos pulsando. Sí. También te distorsiona, te hace modo más grave. Es ideal para hacer cualquier tipo de broma. Como vemos, hay que hablar directamente a la parte de arriba para que funcione. ¿Y qué más tenemos en este tipo de grabación? Pues podemos tener esta, que es la normal. Vemos que es normal, no hace nada, simplemente amplifica la voz. ¿Qué más tenemos? Pues tenemos modo ardilla. Bienvenidos a Alvin y las ardillas. Ya vemos que dando a este botón podemos conseguir todos estos efectos. ¿Qué más tenemos? Sí, voz de mujer. Podemos transformar la voz de un hombre a la mujer. Como vemos, me he convertido en una mujer. La otra opción que tiene para distorsionar voz, pulsamos de nuevo en el Power, encendemos, The Bluetooth device is ready to pair. pulsamos cualquiera. Sí. Vemos que rebota, que rebota lo que es la voz, dando a remis. Dando a remis, como vemos, dando a remis, podemos pasar de voz normal de ardilla a voz con eco, como vemos aquí, con eco. Y con esto podemos distorsionar la voz. Un saludo y hasta el próximo vídeo.